Il n'a pas disparu à cause du froid. Il s'est éteint lentement, absorbé par l'homme qu'il a rencontré. Une part de lui vit encore dans nos os, dans notre sang. Nous sommes son héritage. Donc son héritage reste dans notre sang. 1 à 2% de notre ADN vient de lui. Son endurance, sa résistance au froid, ses gènes métaboliques vivent encore en nous. Alors quand tu trembles dehors, souviens-toi, il y a 40 000 ans, un homme sans feu, sans toit, a tenu face à -40 degrés Celsius, et il a survécu.